Assalamualaikum teman-teman, kali ini ada laptop merek HP ya. Kode mubunya LA A995P revisi 2 ya, titik 0. Ini kerusakannya tidak bisa membaca mouse, keyboard, flash disk dan hard disk ya, kata yang punya. Dan intinya rusak pada jalur USB portnya. Coba saya tes ya. Oke, sudah terpasang switchnya sama USB portnya, dia pakai kabel Plexi ya. Coba saya switch. Mainboardnya sudah on. Langsung saya ukur ya. Langsung pada jalur USB port. Ya, di kapasitor CS1 itu seharusnya 5 volt, tapi tegangan cuma 0,3 0,2 ya. Jadi ada masalah pada jalur ini, yaitu ada IC kode demo punya US2, dan di sini saya ukur ya. Ya, di sini 5 voltnya hadir. Ini input ya. Terus saya ukur di output. Ya, tegangan tidak keluar. Nah, ini hanya 0,3. Kemungkinan kerusakan pada di ini, pada US2. Ini kalau saya pasang mouse pun itu lampunya tidak akan menyala. Coba saya pasang mouse ya. Saya pasang mouse dan lampu mouse-nya tidak menyala. Jadi positif rusak ya teman-teman. Oke, langkah selanjutnya saya akan coba mengganti IC yang modelnya seperti BIOS ya. Itu kakinya 8. Saya akan cabut, coba menggantinya ya. Siapa tahu masih bisa. Ini saya matikan dulu. Dan jangan lupa nih ya teman-teman, di saat pasang atau cabut IC harus ditutup ininya, karena panelnya ini plastik. Nanti kalau terbakar tambah masalah, tidak bisa fungsi.
Oke teman-teman, sudah saya pasang, dan pasangnya ini rada ini ya, susah karena posisi tempat timahnya itu udah berkarat, jadi timah tak bisa menempel, jadi harus saya bantu pakai solder lagi baru bisa lengket ya. Kakinya terlalu rapat. Oke, selanjutnya saya coba akan ini tes apakah tegangannya lewat. Oke, saya coba switch on. Laptop sudah hidup. Dan saya ukur tegangannya ya, dan udah bisa keluar ya, tegangan 5,2 volt, berarti kalau dipasang mos itu sudah jalan. Saya pasang mos ya. Oke, mosnya langsung menyala, dan pastinya ini sudah bisa baca USB, harddisk, flashdisk, dan keyboard ya teman-teman. Dan itu setelah saya lakukan penggantian pada IC US2, yaitu jalur ke USB port. Akhirnya tegangan pun bisa nyebrang ya 5 voltnya. Oke, sekian dulu, ketemu di lain kali, dan tentunya dengan lain ini ya, kerusakan, karena setiap merek itu pasti berbeda-beda kerusakan. Dan saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.